Kedam dang preni phai ingkoi rai siar ni anar lopor phai krihinia porpen Karbi People's Hall taralangso longmir jenga chatai long bangsuri ke thomra pharop hora throk sike bra pho arong asara tumaphan Karbi aron pen mithang arong arlo Karbi customary lo aron pen bisar kidar pon pamit hekji aphan Karbi Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen Village Council appointment alo ke pajir pon Karbi akhai ke khai kang thim mithang jutang jubat pen chenglok lun tomo la pen mithang Karbi customary lo aron pen rong along bisar kidar aronta hakko penta deng ponbon la solong Karbi Autonomous Council pen RDP ponsi rong asaratum mithang aja kong pen mithang arong along bisar kindar aron pen kangsai pon thekji aphan mang ponsi kedam tang penanganar ni pen Karbi customary lo aron thekser atum la pen lo kapar hi atum aphan pangrum si Village Council ke pa plengji aphan chingwai chingsai pon pen bisar kidar aron hai ingchap pon nona por labangso kangsir kangchap tang aron hai pen mithang arong along chari chalon me pu mathasi kedam tang preni phai ingkoi rai siar ni kado kawe bangsuri ke thomra pharo phora troksike bra phorong asara tumaphan Village Council appointment alo pipa jirpon Bangso hut Karbi Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke tumaphan nangka pachini dun atengke kedam tang pharo kresir kebra phokebra tianinkan Karbi Customary Court mate Village Council kasilam jephan Karbi Autonomous Council atumaphan jakong pilo asoteng pen non kidobom Karbi Autonomous Council team Karbi Anglong atum kedam tang ningkan ke thoma phrang pen labangso Village Council ke pachun jephan bor iponsi Karbi Autonomous Council pen isi avarsai en ponsi labangso Village Council ke pachun jephan isi committee seng pen chingwai chingsai et pen kelong ateng Karbi Autonomous Council session along cheparaisi Governor aphan low pen labangso aron ke pachun jephan hukum nang pitusi East Karbi Anglong West Karbi Anglong pangrum pet kadokowe bangsuri ke thomra pharo phora troksike bra pho arong asara tumaphan Village Council appointment alo pipa jirpon lo pusi ninje Sik la Sofia Banke 1954 aninkan Pala sohot customary court mate Village Council la so katiyar ji aja kong Karbi Autonomous Council aphan isi arondo la so teng pensi bangbong pensi nilitum non kedobom nilitum atim juga damtang ningkan ke thoma prang pen lo nilitum kabori bori pen nilitum Karbi Autonomous Council long EC resolution NC customary court mate Village Council laso kapechun ji aphan itum sia committee seng laso committee a report ateng pen nilitum ko session along report session long pe pass pen si chuperaisi gono phan low PC gono pen nilitum phan esen nang PC approval nang PC notification langdet pen aphi Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong pangrum pet pen suri ke thomra pharo phora troksikera ho arong asara tumhan pini customary court laso katiyar ji aphan itum appointment letter kini pigi Halapu rong asara tumpen nangka pachini dun atengke Karbi Autonomous Council pen labangso bisar kidararon kechari kechalona lo choklim pen kasilam pon thegapot Karbi Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan akiru pilo lapen labangso aron ateng pen mithang aron kechari chalon pon pami popusi ningje rong lo the sar CM sar hin pen thank you khani imi pen la sa alu na pi the ko churu lo apeni tum rong sa tum tamela so alu pen ka use di mane ke rimpon pe meji hi krempon pe meji phan ni tum rong sa pe chan Bangso Amailong Karbi Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dor Singh Ronghang MLA Bidya Singh Ingleng Dr. Dhorom Singh Teron Elvin Teron Karbi Autonomous Council EM MAC lapen bangsuri ke thomsu se arong asar tum chetong tunsi bangso amai mesen pen pichun pon News Report Karbi Anglong Live